Huskies a Bale yn hanner pont y pryd. Yn yr 20 munud wedi chwarae yma, mae Bale wedi cael ei cholli. Pont y pryd ar Bale, dyma Davy Davies. Davies yn cael ei daclo, ond mae cymorth yna gan Rhys Shelad. Shelad yn cario'r Bale yn dda. A Ponty am ledu'r Bale yn fan hyn. Y Bale gan yr wythwr, Hemi Barnes. Barnes yn cael ei ddal i fyny, mae Sweeney yno. Sweeney allan mae'n mynd, a dyma Joe Popple. Popple yn torri drwy'r dacl. A Kerry Sweeney, y gŵr profiadol, sy'n mynd i roi Pontypridd ar y blaen. Cross Keys fodfeddi'n Bryn o'r linell gais. Blaenwyr Ponty'n dal i tir am y tro. Mae'r Bale nam ddod allan, dyma Josh Prosser. Prosser ar gic ar draws cae. Mae Matthew Powell yno ac yn tirio i Cross Keys. Kerry Sweeney, Ponty am drio agor y bylch yna. Ond Lockie yn cael ei lorio tro yma. Wayne Evans y mewnwr. Allan at Mitch Auger. Sweeney yn ffigio un ffordd nôl. Mae'n mynd at Mitch Auger. Auger! A prop Ponty yn ei rhoi nhw nôl ar y blaen. Evans at Sweeney. Sweeney'n llithro trwy'r amddiffyn am y Lockyer yno. Ond Sweeney ddim am ddefnyddio Lockyer y tro. Mae dyma Evans. Allan at yr wythwr. Mae Cameron Lewis yno. Lewis yn ffigio un ffordd. Mae di gweld y bwlch. A Lewis yn tirio i Pontypridd. Dim ond 6 pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm ar ddechrau'r ail hanner yma. Y Bale gan Kerry Sweeney allan at Gary Williams. Cic hir lawr cae gan Williams a Josh Prosser yn casglu. Prosser y gic na yn uchel a'r hael yn llygad Joe Davies. Ond mae wedi gwneud yn dda o dan yr amgylchiadau. Davies, o mae'n rediad rhagorol gan yr asgellwr. Davies tu fewn at Davy Davies. A Davy Davies dan y pist. Dechrau gwych i'r ail hanner i Ponty. Leonard i ddwylo Darren Hughes. Mae Corey Hewlett yn cael ei daclo. Bel mae gan Leonard mae wedi mynd ymlaen. A cyfle i Ponty. Droi amddiffyn yn ymosod. Evans yno. Kerry Sweeney mewn amledu'r Bel mae yn sydyn. Yn defnyddio'r dwylo, mae Joe Davies allan ar y dde. Davies, y gic dros ben. Leon Andrews yno. O, Andrews yn flir. Joe Davies di creu'r cais diwetha. Rwan mae o di cipio cais sydd efo'i hun. Sweeney, y Bale ymlaen o ddwylo Sammy. Mae Ponty lawr i 4-1 am y tro. Wedi Cerdyn Melin y cefnwr Gary Williams. Ydi Cross Keys am fanteisio. Ar y dyn ychwanegol, dyma Barney Nightingale. O, gwych gan Nightingale, syth drwy ganol y cae. Ydy o'n fynd yr holl ffordd i hun, ond mae'n cael ei dynnu lawr. Ond yn dadlwytho, mae Rhys Fitzgerald yno i sgorio i Cross Keys. A llygedyn obaith i Cross Keys felly. Y Bale i ddwylo'r capten Scott Matthews. A mae'n rediad nerthol gan y capten. Gwych gan Matthews Leonard sydd ar Bale. A'r gwynt yn hwylio Cross Keys rwan. Nightingale allan at Matthew Powell. Powell yn mynd i fod yn ail gais i Matthew Powell. At ail gais Cross Keys o fewn 2 funud. Ond mae Cross Keys yn sicr nôl yn y gêm arbenn hyn. Amddiffyn Ponty'n edrych braidd yn sigledig ar hyn o bryd. Owain Leonard. At Scott Matthews. Matthews yn gry. Mae'n arwain yn arwrol ar y cae na. Leonard. Y Bale yn wylo Cross Keys. Dyma Josh Prosser. Prosser di gweld y bwlch. Prosser y bas yn berffaith. At Joe Goodchild. Goodchild yn torri tu fewn. Goodchild. O, mae'n cael ei lorio. Ond yn cael ei wthio dros y linell gais. 3 cais mewn 4 munud i Cross Keys. Rhyfeddol. Munud yn weddill yma, mae Ponty'n rheoli'r Bale. A mae yna fantais i'r crysau Melin. A kick o Speed Cross Keys. Cega yn ôl y dyfarnwr oedd y drosedd. A Kerry Sweeney, 37 mlwydd oed.
i gymryd y gic. Ac mae dros y pys 22 o bwyntiau pnawn yma i gyn chwaraewr Cymru, Kerry Sweeney. Y rhaid canmol cross keys am y ffordd y brwydro nhw'n ôl. Ond da ni ar fi'n cyrraedd 80 o funudau. Y dyfarnwr wedi edrych ar i oriawr. A Pontyn a Myneddgar, Dane Blacker sydd tu ôl i'r sgarmes. A'r bêl yn cael ei chicio allan, a pont y prydd fydd yn mynd ymlaen i gystadlu yn rownd derfynol y Cwpan Cenedlaethol. Chwarae teg i cross keys, deithen nhw reit nôl mewn i'r gêm, a falle os oedd 5 munud arall ar ôl, nhw fydd yn mynd i'r rownd derfynol, ond chwarae teg i boys ni wedi gwneud digon heddi ac gallwn ni edrych ymlaen at y rownd derfynol. Ffocws nôl nawr i'r league, i'r principality, ond hwnna oedd y ffocws heddi, jyst i cyrraedd y ffeinal a profi llawer o bobl yn anghywir blwyddyn yma. It's another semi-final defeat for us against our nemesis, Pontypridd. In all fairness to Ponty, they blew us away for 60 minutes. You know, we were hanging in and, you know, felt we deserved their lead, but, you know, massive heart from our boys for the last 20, and at least we scared them in the end, and we certainly made a game of it.